time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I made to you. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I made to you. I never said the friends would never turn their backs on you. Backs on you. Around you wouldn't see you as a fool. You'll surely be despised. And I did say, My ways confound the wise. I didn't say you'd never taste the bitter kiss of death. Kiss Or have of to death. to enter into rest. Waiting Right on the other side. and I did say, I'll dry every tear you cry. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I made to you. So just keep on walking. Don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, let this be your light. That how can separate us, and you're gonna make it through. This is the promise. This is the promise I made to you. So just keep on walking. Don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, let this be Praise the Lord. Hallelujah. I'm just separate Hallelujah. us. Praise the Lord. Gonna make it through. This is the promise. This is the promise I made to you. So just keep on walking. Don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, let this be your light. That can separate us, and you're gonna make it through. This is the promise. This is the promise I made to you. Oh, this is the promise. This is the promise I made to you. Hallelujah. Praise the Lord. I'm so sorry. I'm parti le sur les next side. Yeah, if you
fia lava o ia Yehova ona ia whaia le ia me manao ia ilo loso. Delight yourself to the Lord and He will give you the desire of your heart. Pe ona ia le tau le nei wa tato o mai le fale tapuai le tua. Awane e ango fie e te fie fai me malia le loto le tua. Amene. Ta pena lo loto, ta pena lo anganga le le tai au. Avatu sa tau langa vi inga le tua e fa mawalunga e pelo na vi inga. Hallelujah, praise the Lord. Pati ailo atua le nei tai au, ave ailo tau langa siva i le atua. Hallelujah, praise the Lord. Vi ale atua le nei tai au. Ia whanene ina ia, ia whanene ina ia, ia mawalunga olona whanene ina, hallelujah, ia via, ia tangata uma, whapea maona tangata paia, le tupu, ia whanene ina, ia whanene ina ia, ia whanene ina ia, ia mawaluma olona whanene ina, hallelujah, ia via, ia tangata uma, whapea mana tangata paia, le tupu, ia whanene ina, abatuia le vinga ia Yesu, matau atulona alofa, matau atulona alofa, abatuia le vinga ia Yesu, matau atulona alofa, sili sili. Abatuia le vinga ia Yesu, matau atulona alofa, matau atulona alofa, abatuia le vinga ia Yesu, matau atulona alofa, sili sili. Matau atulona alofa, sili sili. Matau atulona alofa, sili sili. Hallelujah, Jesus. Epaia e mawalunga lava oele atua. Epaia e mawalunga lava oele asua. Matosi atu le vihinga male fafetai ate oe tamba. Ala kutu foi la fana ole le tai ole atua. Mato mai lo fale totalo le atua si atu le vihinga male fane taka ate oe tamba.
Manava maya oya nga pa ia tai mai na la mato wa nga sale nei tai au tama. I umale manuia foi atu pele vi inga ya te oe atu maso mato fata va ale tua. Va manuia mai oe tamale tapua inga la whana ule nei tai au tama. Le upula mato whalongolongo ina wale luita wino mato wanganga le atua. Ye fa manuia fa pa ia ya te mato tama. Onolo suafa Yesu. Alalanga fantasi le whana ole atua. Amene ma amene. Hallelujah Jesus. Tato alala mai lalo whawhetai. Tato i ta apea ti tato wasenga. Whamanuia le tuela tapua inga le nei tai au. Good morning. Iele anga leo le tua e voi tai au matango fie. Pai foi ona tai mailo to soifua ia ngata foi leo se ola male malosi mai le tua. Ia fai foi tato fai lo ai nei voi tai au. Ia ilo na lofa malona matango fie ia te tato. Ia ono me sili foi wo foi le tua. Ia mai ele manava maleola nei foi tai au tato. Au lia nei tai au manaia. Ai fi le li nei tai au mai sau pat vi ai le tua. Ole tanto tusi fai tau le a mawai se tau puta tau tanoi fa nei tai au le tusi a matai o lon tau pue valu. A si sila le fai upue lua. Fai upue lua ma le fai upue tolu. Tātou tusi fai tau o le matai o tau pue valu. Si sila le fai upue lua ma le fai upue tolu. Our reading scriptures, the book of Matthew 8, started reading from verse 2 and verse 3. Fai elo tus pa ia, fai umbaua, ia ole a tātou, fai tau fatasi mai ei fai upu nai lua. Ia, fauta foi, wa saule le pela, wa ifo mai ia ante ia, wa whapea mai, leli ie, a e fina ngalo iai e te mawhaia lava o whaamama mai i anchau. Au na apato ai leo Yesu ilona au o pa i atu i ante ia. Ona mamalo leo lona le pela. Amen. Ia, se a mai lunga tato scripta ngafa mulmule. Tau mai fa pertania le lunga. Yeah. Right away a man with a serious sick skin disease came up
and knelt before him, saying, Lord, if you are willing, you can make me clean. Reaching out his hand, he touched him, saying, I am willing, be made clean. Immediately his disease was healed. Amen. Ole mata upulele atato tala noa tai aune nei. E whaupuina whape ole divine touch. Ole pa ia le atua ia te oe. Amen. Ole divine touch. Lono winga. O se pai, ole pa ia le atua ia te oe. E ese mai le pa ia tangata soifua. Amen. Sina introduction like titi whaperta tum taup. A single touch from Jesus can change the entire life of a person. Whamai o se paia le atua i ante oe. E na te suia a toa ai lo tangata. Amen. A single touch from Jesus can change the entire life of a person. O lono winga. O se paia Yesu i ante oe. E na te mawhai ona suia a toa lo tangata. Amen. Na te suia a toa lo tangata. Whether it's healing, deliverance, restoration, or the breaking of long-standing chain, his church has big capacity to bring hope to the hopeless and life to the dead. O lono winga, o le tau whasamo ino melea, po ole whaamalolonga, po ole whaasaolo toino tātou, po ole toi whaamautu wino tātou, o le alawa se tuai ngā mea lo e kou fruai, a o ina pai le atua i ate oe, e mawhai ona breakthrough le atua i tono whaafita auli o lo tātou iai. Amen. Ma ia whaamalolo i ate i tātou, na te au maia le whaamoe moe i le mea wale aise whaamoe moe. Amen. Na te au maia le fia fia i le mea wale aise fia fia. Na te au maia le oli oli i le mea wale aise oli oli. Lono winga, o le whaamoe moe o le tangata, o loo i le atua i le whaatanga ina lea, o le paia le atua i ante oe. Amen. My a divine touch is not just a physical, it is a spiritual and emotional as well. Lono winga, o le paia le atua i ante oe, e le na o le tino, e le na o le pai whaamalolo ina o lo tino, ai whaamalolo ina i fo i lea, le tū whaaleanganga. Amen. But a divine touch is not just a physical. It is a spiritual and emotional as well. It's provoked the miraculous break causes and brings restoration and fill us heart with joy and gladness. Olono winga e na te au maia le fia fia. Na te au maia le oli oli te tonu i ante oe. Pe a o ina pai le atua i ante oe. Amen. Pe ona whaangolongo mai o le tātou tusi o le tātou film, po le tātou autu o le divine church, lono winga o le paia le atua i ate oe. Amen. Today we will explore how Jesus' church changed life using the story of the widow of Nain in Luke chapter 7 and verse 12 to 15. So yelokus. La tātou wose o tātou titilo. I le talanga i ngā i le luka alon tāu pe fitu. A lono whai upo sfulu ma le lua ngā sfulu ma lima. Luka alon tāu pe fitu. Si sila fai pa suma le lua ma sfuma lima. A ngai sfuma lima. A fai wa maua. Tantou fai tau fatas. Ia.
Amen. Ai fai taulunga le fai upo sfuma tasi. Mai o le tai au o maliu ai o ia le aionaina, le ingoa. Ua whaatasi ma ia o na soo e toa tele. Ma ua le moto tangata e toa tele. Ua lata ia le fai tutoa le ai whauta foi. Ua whata mai e tangata oti. Amen. La tātou o tātou te wav, ai mo tātou titilo, ile pai e le atua na pai ai. Na ola ile oti. Hallelujah. Me tau o le divine church le atua i tangata. Ai whatu wina i lunga lea. Le oti. Whai meila le memo muanga ia inga. Understanding the power of a divine church. I o tātou malama. I le malo si anga o le pai e le atua. Amen. E tau nu watu Yesu i. O le anga i mai le ainga le o mai o e tanu lanto wati. O le fata mai le tangata ua. Ua oti le tangata oti o le au mai o fe mai tala tu spaia. O le tala le file naina. Na fata mai le lana tama oti. Ai no fo mai fai tau iai. Ua uma foi na oti ia lona tōlua. Amen. Ua uma na oti tōlua. A le foi watoi oti malona tali. O lona wingala. E le whaingofie le mea le wakou fru wai le nefine. Ona o le oti le watatia i to tono lona ainga. Wa mei le tātou whaitau ngā tusinga ia inga. Ona wa aile o le atua. Wa mei o le memo mua. Na wa ai e su malona muti vale o lona alofa. Amen. Ua wa ai o ia le muti vale o lona alofa. Ona pai le o ia i le fata. Hallelujah. Ua pai e su i le fata. Ona tutulo la ia le o taule le ale fata ina mai. A o le anga i atu tangata o e tanu. Hallelujah. O le o e tanu tangata le fata mai uoti. Ona pailo Yesu le fata tutu le tau lea. Ona fatonu le Yesu le oti e aluese. Fatulai le Yesu i lunga le tangata uoti. Lona winga. Ole pai e Yesu na pai ai. Na ave se ai whaanoa noanga o le whawhine ua le ai se wha moe. Amen. Le ua oti lona tōlua. A le fōtoi ave se atu molo na tali. I o lona winga. E le whaingo fie i le whawhine nei. Ia mea ia kou fru wailo na olanga. Hallelujah. Ai ina ua whetai ai ma Yesu. Ina ua whetai ai ma Yesu. Fai meile o le tala le tūsipa ia. Ona suia lola ia leo le whaanoa noa ilea. I le fia. Suia le loi mata malingi i le loi mata lea. Ole. Amen. O tangata umala ia sa vava ai malato titilo iai. Fai mei ua maofa i lātou i le mea ua whaia e Yesu. Aleluia. Amen. O le ua siasiatu le afoinge i le mautonu, o le mautali, o le tele ofesili le ingi tali. Ale fine lea. A fai mei tala le tūsipaia ina ua pai a Yesu ona toe ola la ia leo le tangata noti. Toe fatu lai mai lunga Yesu. Le tangata uoti. Amen. O lono winga. O le paia le tuai. Au mai foi se ata whatai tai mo i tātou. E iei te mi tātou te langona ina hairi whanau noa. Ai mai se lava to inga te mi whapea e. O mai le oti a tātou. Pea whai wa vala awina i le tua. Se tangata e pele i ate. Oi. O lou tamā, o lou tina. Ia o ai lava le tangata e pele i ate. Oi po lou to lua foi. O taimi whainga tai o le tātou wolanga. Amen. Taimi whainga tai o le tātou sāwalinga, tātou sāwali e. Pea ona iei le malanga le maliu ma le oti a te tātou. Pea ona iei le oti a te tātou. Ai e pau lava le mea mauhai le tātou mawhanawhana. Ua na o le soaswani e le tua. Whaatanga le tua e pai atu i a te oe. Amen. O le a lava le whaanoa noa. O le lava le tātou loi mata malingi. Ai a o ina pai le atua i loto. E te langona ina lea. Le mawhanawhana. O le mela le tupu i. O le vavenga. Amen.
o le vavenga le mele na tupu ina whaia Yesu, na toi whaatu e Yesu lea, leoti, amene, o tātou la, tātou te leo toi wa ni me whapenga, never take, aleluia, e leo toi tutu mantangata whioti, au le winga le whamtalanga le whaiatu, o le tātou te e paule taimi, o le taimi pitosili lea, o na tātou mo mi ai, le paia le atua ia te tātou, ina ia maua le tātoua, ma whanawhana, ma le while mua o tātou loto, e toa whi ma li e o tātoua, o tātou tangata, wa ele mawhai e mawhai na toi fo i mari tangata woti, amene, amene, se i vanga nā lava le atua na te whaatuina mai lunga le tangata oti, o taimi whaapea, o taimi tātou te mo mi ai le so sane le tua ia te tātou, Aleluia. O le toi wha mautuina la le tātou fia ma le tātou oli. Ia e mawhai o na tātou wawa aia nga iai. I le alofa ma le anga le lei o le tua ia te tātou. O lesi vaenga tātou ti tilo iai. Mai tau mai foi e o le tele oti nei na whātua Yesu. Asa iei foi tangata sa lantou faitio, sa latou faitio ina le ngaluena nga faia Yesu o le oti, le na iei le oti o tamalo la salo sa nga iatu ia Yesu, ia mantua le oti le fatua Yesu e le itanua, o le ana whaatua i Yesu ele i o ilalo ele. Praise the Lord. Anga whai tio fo i tangata, na whai upu tangata i mai e pepelo mea Yesu le whai. E watoa Yesu o lai ola le tama le ioti. Praise the Lord. O mai la le tala le oti o la salo, le mai o la salo. Mantua e o le tala ia Yesu, o lai mai la salo ele ia. Ele ioti. Ai sau Yesu e yala salo. Ua whapo talona o na tanu. Aleluia. O le mawhau Yesu i oti ia no na whaatuina. Ai na whaitio tangata mwhai mai e le taritonu. Aleluia. Ai o i teime o la salo. Na o mai ale tala ia Yesu. O la salo ua mai. Ai na tua Yesu. Se i o la salo le meta o le oti umatua otia, se i tanu lalo ele. O na alu lo le whaatu, se i whaatali tonu ina ai tangata le tali tonu. Amene, langa le sa whaitio i le oti lea le finger, kamar finger, naina lea, le sa whaatu ina wai, whameina wheto ai ma Yesu il whaitoa, lono winga ela talanta il whaitoa, aia ai intervene lo Yesu inga, ma whaftai ai Yesu, na whaalawe lave Yesu lea mingo le oti lea, o lea mai ave tanu, ai whaalawe lave Yesu matoia, whatuina, amene, whai meile le tala tuspa ia, sa tūla le oti lea o la salo, se imatua i o le me tau o le oti, o na alu leo Yesu ea, e whatu, aleluia, na e tātou te malama malawa i le tala na, ina ua aluatu Yesu e whatu ai sa le tali tonu foi ia Maria ia malona uso, malona ainga e mawhaia Yesu ona whatu la salo le aso lava lea. Me tala noa toa Yesu e whai mai e sao toi tu e whato atu le ngata anga. Na e tala noa ia so muli le aso le unga maso le unga laulangi. E whai mai Yesu o au nei o le toi tu ma le ola. O le whaatua tua mai a tiau. E ui ai na oti. Aia. Ai ola pea. Aleluia. Pa melo Yesu. Feo ye la sala. Mai ua whaapo talu noti. O manongi. Aleluia. E le o tala noa Yesu i le i tae au. Ao le tala noa Yesu nei. Le tala noa Yesu i le vavenga e whaia i le tua nei. Taimi nei. Lono winga. Fai mei tala Yesu. Tatou o atu iai. Aleluia. Lale me sa tātou wa ai. Na toi whaatuina mai e Yesu la salo na ye woti. Se i whaatali tonu ai mata o tangata lea. Le tali tonu.
Sei whaatiro i eila tau e ele talitonu. I le malo si anga o le paia Yesu i tangata. Amen. Aola na pai Yesu i se mea. E manuia mai sui atoa. Le olanga ma le savalinga. Ma le meolo i eile ta milonga o lau savalinga i le atua. Pe a o ina pai le atua i ate oe. Amen. Me foi langa e lenga whainga tau na ona sui o tātou olanga. Ma sui o tātou amio. Ona etele i langona ina lava le pai le atua i ate oe. Aleluia. A o ina pai le atua i loloto. E Yesu inga te tele whaia i le atua i ate oe. Amen. Ia o le si vaenga nga ia inga tatou le sona, tatou savali vali lai titi iai. O tangata ia nga i le tuunga mau. Le luka, se sila lava tatou tusina luka fitu fai pasuma lima. Te fai tau maru pa suma lima, ia. Ko tau tala, ona toailea o ia i lona tina. Amene. Fai mai, the dead man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother. Amen. Mai wa fatua Yesu ta matiti noti. Ua tautala. Ona amatu lole o ia ilona tina. Amen. Le malo si anga o le paia le atua for me the divine touch brings resurrection and restoration to what was once dead. Amen. O le malo si anga o le paia le atua. Na toe whaatuwina i o ia, ma toe whaamau saliina, ma toe whaamau tuwina i le tangata ua oti. Mai tala le tu spa ia, ua tu i lunga le tangata, ua nofo i lunga, ua tautala mai, o na tu watu le Yesu ilona tina. Amene. Ma tua leo mai ma le moto tangata e toa tele, o leo mai e anga i atu i fea. I tanu. Aleluia. O leo mai e o whangua tanu, ponsalo po i mangele, po whenmela e anga i anga i ai. Ai wheiloa i mai e su i le whaito toa o whanua tanu. Longa winga e uru akur ka vale kong, o ia, wala sava mai, la sava lai fata mai, e sava vale o tangata nei, o lai fata atu tangata oti. Ai whetai ia i mai e su i ngā, o le memo mua, whai mai ua sila atu le tua ma le muti vale o lona alofa. Aleluia. Ua alofa Yesu ile tina. Awa o le tala tu spaia. Ua uma o le ua oti to ina. Ale fo ua toi oti molona tali. O le wha moe a toa le fine a wale ainga. Amene. O lona wha moe ngalea. Awa o le wale ainisho le ainga toi o ia. Lona winga o le finge ua oti na tane. Ai iwa sila le atua male alofa, lona winga, na iloma mao atu e Yesu, o lo iai le mana onga i tono o le loto ai, o le tina, le fafine naina leo te tana no atu ai. Amene. Fai mai ona pai leo Yesu ile fata. Praise the Lord. Ele pai Yesu ile wali ia ngau, ai nga pai Yesu ile fata na fata ma yei tangata oti. Ma le moto tangata to tele o ainga o wo mai masani. Lea yanga i mai e oifea. Tunga mau. Aleluia. Amene. Ona pailo Yesu le fata. Ona tutulo la iyo le wali ia. Lona winga. Na langona le wali ia. E ese le paile pai mai lungo le mea lea. Aleluia. E ese le pai le tangata le pai mai lungo le fata lea. Amen. Mantua foi o Yesu le o le atua lea. E mawhaina ngā ioi le atua Yesu.
I lona I tua i le taime tasi au soifua lalangi. Amen. Fai mai leo le tala le tūs pa ia. Ona tatalo leo Yesu, ona fetalai leo Yesu ia te ia. Ona tū mai leo le ilunga. O le taime na tū mai ilunga le tangata oti. Na tau fai ofo tangata e toa tele. Aleluia. Tangata ia wanga ia tu ngamau. Amen. Tangata ia nga ia tu ngamau. Wala tau fai ofo i le mea ua fai a Yesu. Ia te i lato. Aleluia. Nga waku kangula ko woki. Ai waku o mai male oki wako e ola le oki. Fefe e kupu se mea whapenga se kako woki inge. Aleluia. Kako wako e kangu le oki, kako wako e whaku le oki o me la ave kangu. Praise the Lord. Aleluia. Awar nga yoinga le whaia Yesu i. Whai mai tala tu spa ia. Na sui e le pese o le whaano no i le pese o lea. O le fia fia. Salamo tos fulu whai upasuma tas. So e lau tos whamol. Salamo tos fulu whai upasuma tasi. Whai tau mai pe au maua lau tos i ia. Amen. Wa eli ua ia lea. Wa eli ua lo utangi tui ile siva. Aleluia. Le fafine lea luatu maloi mata o le whaanoa noa. Le fafine lea luatu maloi mata o le whaanoa noa i lunga le tūnga mau. Aina sui whafua se i le tua i. Ba ona sui leo le tangi tui ilea. Ile siva. Wa sui lo na whaanoa noa i le fia. Wa suia whafua se i ele atua ona whalongona ma ona langona. Ona ua pai i ai le atua. Amen. Salamo se laudo suma leono fai pe lima. Ia, se fai tau mai. Ia. Ia, o e lulu saito maloi mata, the songs of sorrow turn to songs of joy. O e na lulu maloi mata. E sele i la tau malea. Malea nganga fia. Ia, fai tau male maunga ilunga. Ia. Ia, o le lulu maloi mata, e sele o ia malea. Bale oli, lono winga, ia o lewa sui e le tua, ia le whaanoa noa, o mau i o tau tua, o mau e so soani e fo ilea, ile mele wa fai e le tua il fine, ele ngata il fine, o ilan tau o e o lo matamata, to tele fo ilan tau o ainga, o wo, mai masani, i to tono le no fanga le il fine lea, le walan tau vava ai ile matau tia o le mele wa fai e, le wa fai e Yesu i ante ilan tau, le wa fai e le tua, e sui e le tua tatou whaanoa no i fia, o pese fia le fine, ona ua toe ola siana tama. Amene. Luinga la, o le pai e le tua i ante tatou, e na te au maia le langona fia i tonu i ante oe. Amene. A whaifoi o e sau neita e au mani whaafita auli mani ani va i a venga o tatou o maima tatou. Whatanga le tua e pa i atu i ante oe. Tango e whatanga le nganga o le li e pa i tonu i ante oe. Na te suia lo whaanoa no i le fia. Na te suia lo popua ngā i le oli. Na te suia o tatou langona mafatia i le langona fia.
pe au o ina pai le tua ia te oi. Amene. Ile tusin a Luka, Luka le tātou te iai. So isu e lava lau tusi le Isaia ono suma tasi fa upa tolu, pa mole. So mo lava lau tusi le Isaia ono suma tasi. Au molo tusi le Isaia ono suma tasi lon fa upa tolu ia tātou faitau fa tasi mai. Ia. E vatu le fia i e whanoa noa siona. E fo ina atu ia i la tau le matango fie sui ia e le lefu. O le uu o le oli e sui ia e le whanoa noa. O le ofu e whai eivi inga e sui ia e le loto wha vai. E ingoa i la tau o la au o le ami o tonu. O le whaato anga Yehova e whai mona vi inga. Amen. May the widow took off her garment of sorrow. Ua ave ese le fafine le ofu o le whaano noa. Amen. Her sorrows was replaced with joy and gladness. O lona whaano noa. Ua sui tūlanga iei le fia ma le oli. Amen. Her sorrow was replaced with joy and gladness. She no longer needed to wear the garment of mourning. Amen. E le toi mo mia le fina toi ofuina le ofolea. Ofole tawemu. Amen. Ofole whanonoa. Ofole faitio. Amen. Ofole amu. O lono winga, o le ua wha ofuina, whamai wa ve ese le ofo whano noa. The widow took off her garment of sorrow. Lono winga, ua ave ese ina le ofo whano noa, sa ofo fine. E alua tu fine tunga maulai ofo whano noa. Ai inga wa intervene le atua po Yesu. Wa encounter le atua le whainga malanga le ilunga i. Whamai ona sui lola ia le atua, ona ave ese lola le atua. Le offer whanonono, offer fine. I replace ile joy and gladness. Wa whaofuina ile fia malea. Male oli mai le tua. Nei e tatou maunga sa whaita wina nei. Mai tatou mau. Ua watu le fia i e whanonoa. Male matango fia sui ya ilea. Le lefu. Hallelujah. Vai esen mana i o uportus pa ia. O le matango fie suia i le lefu. O le ale simenga soa. O le o le oli. E suia i lea. Amen. O le o le oli e suia i le whanoa noa. Aleluia. O le o le monongi. O le o le oli e suia i le whanoa noa. O le ofu e whaieivi inga. E suia i le loto o le whaavai. Kwa ngai ala ngā mau. Amen. Wa vatu le ofo vi inga. Wa ofo ai fo finge. E suia i longa loko sa. Sa vai. Lona loto fa vai sa iai. Le wa sui le ofo vi inga. Aleluia. Fai mai e ngoa i la tau o la awo le ame o tonu. O le whaato anga Yehova. E fai mona vi inga. Ma ngai ala ngā mau. Aleluia. Ai foi lo kangoe. E ta na mau ya te oi ina ia mafai ona so sani ya te oi taimi te whano no ai. O taimi te whano no ai. Tango fai taule i seia ngai ono suma tasi alona fai upo tolu. Amene. E sui ei mean umana. Fai mai o leua. Wa ave esele ofo whano no sa ofo fine.
au whaaofuina le atua le ofo le ami o tonu. The visitors returned to rejoice with her. Le ala tātou tala noa i le au matamata po a inga o wō mai masani. Amene. Tangata ia whaimeina lantou toe fo'i male fia. Amene. Tangata lava ia, the same people who had visited her to mourn with her now return to celebrate with her. Tangata lava ia sa lantou mui, sa lantou whaitio, ma lantou amu, sa lantou whatawemu fo'i, ma lantou whaitala i si whinge masionga ainga, leo wala kou koe fo'i whaakasi malea. Celebrate whaakasi male whinge. Amen. Tangata lava ia lena muli ia i si whinge lea, ma lantou whaianga i oinga lea, le fo'o fo'i whaatasi male whinge, lantou te celebrate whaatasi le mea o whaia le tua i le ahinga o le whinge. Hallelujah. But a divine touch does not just affect us, it impacts the community around us. O le pai le atua, e le na o se mea mo o na o i tātou. Na o i tātou o lo i tonu i. A o se whalea onga po se manuia foi, e whaaso atu i le community, tangata lau tele. Hallelujah. O ai le na manuia i le mele. Hallelujah. E le na o le ainga o le whawhine. Sa manuia i le mele sa whaia Yesu. O ile sa manuia. Na manuia i foi tangata lau tele i au tafa. Hallelujah. Na fo i eri tangata male taritonu, fo i eri tangata male fia, fo i eri tangata malea. Male oli o lona loto, ona ole mea ua whaia le tua ia te ila tau. Amene. Salamo se laulu sumale ono whau patolu. The Lord has done the great things for us, and we are filled with joy. Salamo se laulu sumale ono whau patolu, whaitau mai ia. O molo kuspai. Ya, whaitau mai, ia. The Lord has done the great things for us, and we are filled with joy or glad. Amen. Whai mai tala tu spaia. Wa whaia Yehova me te tele mo i tātou. Wa whaatumuina ai tātou ila. Ile fia. O inga a ona whaia le tua se me te le ia te oe. Se me matau tia ia te tātou. E ta tau ona ia te tātou lea. Le loto fia. Praise the Lord. O le wha mausali ina la o le mele wa tupu i le o langa le fine lea. Wa matua matau tia le me wa whaia le tua. I to tono le aingo le finge lea. Mai leo le siva henga le la tātou o te restoration of hope. Wa toi wha mautu wina le wha moe. Hallelujah. Le wha moe ua le ai, le wha moe ua le ai se mea, ua toi wha mautu wina. I ke maua le luka ngā saka ko whaika winga mua, suma lua ngai suma lima. Ngai ei le maule na, le luka na, my restoration of hope. Ua toi wha mautu wina i le tua, le wha moe o le tangata lea. Amen. Hallelujah. May the widow of Nain experiences the divine touch firsthand. She had already lost her husband, and now her only son has died. Her future seems yellow. Amen. Olono winga. Olewa tātou vav ayanga iai. Ua le aise wha moe fine whamai. Ole paia le atua, i le tangata ole aise wha moe awa olewa wa lusi lona toa lua. Lea foi wa toe lusi malona tali. A olona lea wha moe po olona lea lumanai. A ua toe restore le atua lea. Le wha moe ola o le whawhine. Amen. Ina ua pai i ai. Pai ai le atua. Amen.
But when Jesus encountered her on her way to the burial ground, his heart was moved with compassion and he intervened. Amen. Amen. Then that from tala tsong mo ina wa fetaya Yesu mal finele pole ole intervene lo no winga u fa lave ye tanga to fa lave ya to ile mele tanga ya tu yai se me o so fa fo se. Hallelujah. Mai tau mai ele ma fo fa winga fingele e sau Yesu e fa mele ta sian mele anga ya tu finge mele ainga le ole o kangu kanga ko. Hallelujah. Ele ese la koma fo fa we fa ele ko se va venga I awa intervene lo no winga o fa lave Yesu ile la to savalinga le ele o se fa lave le angala al fa lave au mai ele le fa mo ola ile fingele Hallelujah. O le fa lave Yesu fa lave nga fa lave ko au mai le fa mo o le tangata o le ai se fa mo Hallelujah. To fa ofu le fingele ofu le ofo le me tonu ma le ofo vi inga se toi fa purpuru o ia ave ese le ofo fa ngongoa nga sui a toa ile tua inga ua intervene le tua I po wa encounter e Yesu ma le fafinge le inga ua fetaia I le fai ko ole a hau e kangulu lako ngaka oki Hallelujah. Na au mai e le fa moe ola o le tangata Amen. Na toi au mai ai ele tua le ola I tono le ainga lea Praise the Lord. Le la tatou o tatou si fai tau ia so I fai lalo le si me vaenga nei lan fai mai le mbeanga ia inga with just one touch he restored her hope and gave her future back to her. Fai kau I whapa van meanga ki kilo lungar ka ko. Restoration of hope umia ko o inga. Nga ia ki kilo fole I fa so solonga I fongat ka ko fai kau nga. But with just one touch he restored her hope and gave her future back to her. O mauan meanga I lunga o. Pa solo I lunga le nga o o e o ilam nga ya ka o fere nga se sila le lunga o fai ka o mela fai mai with just one touch he restored a hope and gave her future back to her o lono winga e kasi ale pa e Yesu ainga koe fa fo I le tua pento fa mausali le tua le fa moe ma toi fa fo I le lumanai iante ia Hallelujah. Toi fa fo I le lumanai o fine le iante ia vai fai po suma tolo le maunga saka ko fai tawina but when the Lord saw her his heart went out to her and he said don't cry ma ina ua sila atu le tua ma le alofa I le fafini Amen. O lona loto wa alofa wa alofa atu Yesu I le fafini lea ona fai atu leo Yesu ia te ia awa ete tangi Amen. Awa ete tangi o upunga le kelenka ko whanolongo ye kaimioki Amen. Langa e kau ke fiua e whainga mea, e kangi arka ngaka kai meroki. Hallelujah. Po le arka kolo loko e kau le langi. A o ngā vai seina le tua se tangata e pele ia te oe. E makua e kangi a. Hallelujah. O lea foi mea wha peka koa koe, awa ka kou ke whaangongoa. E kau ke whaangongoa fo. Hallelujah. Taun tātou whanonoa langa wamisiar ka ko mafukanga maritangata. A le mea le amai I le tua ia te tātou. Whai mai ina ua pai ai Yesu. Whai meritala Yesu fine awa ete tangi. When the Lord saw her, his heart went out to her and he said, don't cry. Amen. Awa tangi. Praise the Lord.
O lesi vaenga tātou wanga iai, vaenga, lesi vaenga numia. Transformation of sorrow into joy. Transformation of sorrow into joy. O le feliwa ina o le whaanonoa, i le whiawhia. Amen. Ngai sa o alfa sa mo inga. Wa le transform ku so se feliwa inga. O se fesuia inga fo ile fesuia il whaanonoa ile, i le whiawhia. O le tatitilo la tatou tusina sa tatou amata. Mataio e fia. Mataio e valu fai pe lua matoko. E sa tatou fai tau. Ia au maulau tusi fai tau mai. Ia. Amen. O le tangata le pela. O sau ia Yesu e fia. E fia malo lo. Fa merita to manatune na transformation of sorrow into joy. Lono winga o fesuia ina o le whano noa i le fia. Fa merita to faitaunga ilunga just as Jesus touched the leper in Matthew 8 and immediately brought healing. Na au mai e le tua le wha malo longa iante ia. Ina ua pai Yesu i tangata le pela. Na wha mamaina. Amen. Na wha mamaina ina ua pai ia Yesu i le tangata le pela. Ia o tangata o le mai le pela o tangata fu i le e to ulu le. E to ulu le ano le tino. Amen. E to ulu a e tilo atu i meo iwi ma meo o ya meye tonu ya te o e whapengale le winga o le mai le pela. A maua ila le tangata. Whaingtaha ianga. E whaingtaha fo ina mafuta whaatasi ma tangata. Pese tangata fo ile e whaanofo e sea. E le mwhaina nofo whaatasi ma tangata. Ona e whaina tua i lesi tangata. No ingala. O le mai la le lena maua ila wali. Ai wha mei ina ua pai e Yesu, o na wha mamaina lea o le latoua le pela. Amene. Wha mamaina i latou mai latou le pela. O lono winga, ia ua iei le wha malo longa le tua ia te i latou. O le mafuanga lanai, e alai ona tātou wha tāwaina. Pei o le aunga atoa le tātou mtaupu, o le pai a le tua ia te. Oi, le foi tai ao ma le tātou mafutanga ma le tātou ainga. Ia whaatanga le tua e pa i antu i lo loto. A whai foi o iei se whaafita auli o e sauma oe. A whai foi o iei se mafutianga i lo loto. A whai foi o iei se whaanoa noa i antu oe. Ia whaatanga le pa i le tua e pa i atu. E watu se fsosoani i antu oe. Amene. Ia whaamanuia tele le tua o no Yesu. Elelei atua. Elelei atua. Taimi malava. Elelei telele atua. Elelei telele atua. Elelei telele atua. Eleleo ya taua. Fabeo sura eluna. Elelei, hallelujah. Elelei, telele
le tole nei tai au fa ma mula savale nga faftai ma lo fa malo si malita so nga sa. I know it's pretty cold today but ya faftai la vale tuli mai lo tai mi awale so nga sa yo le te milene o so asu so ifua mo la so sa fa piano fa mana tuina la so asu fa nau. Mese pati mo Acacia. Today, the 8th of June, I turned 7 years old, and I thank God for blessing me. In Jesus' name, amen. Tatia mam se ona ia fa se salo male afine. Ia tātou talo whaatasile nei tai au. Ia mo se whaamanu yanga fo i mole a whawhine i luma nei. Le tualo mātou ta mā mātou whaaftaia oe mātou whaamanu ina lo suafa. Whaaftai le atua ono le asole nei wa ato e le fitu tau sanga o le a whawhine. Mātou te talo i lau a fio, whaaftai lau puipuinga, whaaftai lau leo leonga o lau whaamalolonga ia te ia. Mai le taimina whanau mai aise ia o mai le nei aso le atua whaaftai tele. Ma eulo wanga le lei, ma eulo wha maoni. O lo mātou te talo le atua, ia iai o manuia i lunga ia te ia. Whea ngaifo i o ia ma oa onga, anga le lei fua i le poto fua i le atamai. Ai sili ei ona ia i lo na ama ma matau ia te oe. O le amatanga le o le poto tama, whamanuia i le awhawhine, whamanuia i lo na lumanai. Whamanuia i mātua na whanawina o ia. Ia o au e tusa o laua fionga ina ia vi ia ai o elo mātou atua. Vea pēa ia le atua o se whaamanuianga i tutonu o siona ainga ai le ngata i leo tutonu o lau e kalesia. O a fwini whaale tonu o le awhawhine tama ia e alo whai whaamamam whaamangalo o no lo wingo o mātou wole ma wala awa tuai nei. Amene ma amene. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Acacia. Happy birthday to you. Yamanui aloha sofana. Yamanui aloha sofana. Yamanui aloha sofana. Famanui ale atua. Whamanuianga, hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Thank you Acacia, taimine nea tato taulanga, whaftai. Shake your body for the Lord. Shake your body for the Lord. Oh, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body, shake your body for the Lord. Lulutino, Lulutino, Morelli. Lulutino, Morelli. Oh, Lulutino, Morelli. Luluolima, Morelli. Luluolima, Morelli. Falolola mai loa au la au te talo whapaiere taulanga malesene. Matovi ia o e tamale nei tai au, whaftai lau tua ilo whatasi mai le matoa o ngasale tua.
le ne wai o manuia fo ya tupele vi inga ya te oi ta mau matua ina le sene ala whanau le nei tai au le tua ye e whapaia whamanuia a inga tai tua sasi ala matua e ka le sia ta ma le aso se awala o lo mau mei tupele atua ye e whamanuia te ila so whamanuia mai o ta mai ta pa inga la whanau le nei tai au o nolo swafa Yesu Amen. Whamanuia le tua la ta pa ina le nei tai au o na Yesu Amen. God is good. All the And time. all the time. God is good. Elele tua. Time malava. Time malava. Elele tua. Hallelujah. It's really cold this morning. We had Sunday school outside. Oh, our fingers were going to come off. Why don't we stand up this morning? I live living in a tua neitsael. Taso tula imai nunga. Aviso tala na siva male tua. Praise God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Praise God. Hallelujah, Jesus. Praise God. Hallelujah. Lea fia poto mai. Sato si le papetai mua mole vinga. Ya Yesu le tato matai. Hawaii. Hawaii. Mafuai. Mafutanga. Te pete mai, lea fia poto mai, tato si le fate tai mua molevi, ya Yesu, hallelujah Jesus, hawaii, mafutanga, hallelujah, praise God. Yesu afasa sima, hallelujah. Hiyo patilima, my sese, my love siva, hema tango fie, hallelujah Jesus. Oh, suya nelo lama, huasiva, hallelujah. Yesu la faulata, oh ya patilima, la siva, hematango fie, so a faulaina, huasuia, ole olanga, so siva ne fale anga uo, fia. Yesu la faulata, vimeuma, le tua, le awangi lumatanga tau, Hosanna, ile tua, wa mamalu ale sauni, vimeuma, le tua. Le awangi lumatanga tau, Hosanna, hallelujah, ale sauni, samo mai, ia patia, olona, leo mawaluma, upumoni maleola, hallelujah Jesus, hallelujah, tepese mai, hallelujah, siva male tuone taya, sama, hallelujah, holona lofa, hallelujah Jesus, leo mau, upumoni maleola, hallelujah, hallelujah, yes Lord, tepese mai, sama mai, ia pati, olona, upumoni maleola, hallelujah Jesus,
more time. Samoa. Tia. Olona lofa. Wama wama. Upumoni. Samawa. Haile sale. Samawa. Hallelujah, Jesus. Haile sale. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Give a wave to the Lord this morning. Hallelujah. Give a wave to the Lord this morning. Hallelujah, Jesus. Praise God. Sauni avela talong viinga le tuana itao. Hallelujah, Jesus. Praise God. Hallelujah. Praise you, Jesus. Father God. Hallelujah, Jesus. All this goes to you, Lord. Hallelujah. Come on and activate the Holy Spirit this morning. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Praise God. We give you thanks, Jesus. Hallelujah. Praise God. Oh, yes, Jesus. Hallelujah, Jesus. Praise God. Hallelujah, Lord. Loanganga famanu atu ya Yehova. Hallelujah, Jesus. Omea umafoi, omea umafoi, oitutonu ya te auia famanu atu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yeah.
a song to the Lord this morning. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you all things. Oh, and to you. Oh, you deserve the glory. Come on and sing it again. Oh Lord, we sing you are the of it all. You are the of it all. For from you are all things. And to you are all. You deserve. Come on and sing it one more time. God needs to listen to what you're saying. You are the of it all. Hallelujah. Give a shout of praise. Give a shout of praise to the Lord. Hallelujah, Lord. Oh, you're worthy. Oh, you're worthy. Glory. You're worthy of it all. You're worthy of it all. All the praise, all the honor, Jesus, goes out to Lord. You are the one and only true God. Oh, nobody but you, Jesus. We give a shout of praise to Lord. We give praises to you, Jesus. We give praise to Lord. There's nobody but you, Jesus. Now it's a man. Elea is it's us, it's us, a man. Oh, it's living, it's a man. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, glory. Oh, glory to you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Meuma, nae fire Meuma. You have done great deeds. Hallelujah, Jesus. Oh yes, Lord. Oh Jesus. Oh Jesus. We give you glory. We give you glory, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. We give you glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. I want to see all of Tanga Maletsua. Hallelujah, Jesus. I want to see all of Tanga Maletsua Netayao. Hallelujah, Jesus. Oh, we glorify you, Lord. We thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. I want you to think about, hallelujah, Jesus, the fact that we made it here right now in this moment. Hallelujah, Jesus. Say we love our title. Say oh, hallelujah, Jesus. We made it here in this moment. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. We praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, Lord, Father. Hallelujah. Tepesemayi. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Sing this as a testimony.
Whaia sau whaftai le tua nei tai au. Au tanto iei le mamalu o le tua malona sili ese. Si ai lo leo ma fai sau taulanga whaftai ia te ia. If you are standing in the holy crown and the presence of the Lord, just open up your mouth and say thanks to Heavenly Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for the gift of life. Whaftai le tua le mea lofa le ola o lo iante o i le aso ma le aso. Thank God for His protection upon each every one of us. Whaftai le tua ilana poi poinga I lunga iante I tato. His mercy and His goodness upon us. Lona anga le leima lona matango fie iante I tato. After yatu ile tua, na faul tanga o tanto moa. Thank God for His salvation. Thank God for His blood. Thank God for His word. Thank God for the Spirit. After ile tua ile na upu, after ile tua ile ngang pai of sosani ate tato. Hallelujah. After ile tua le malosi o lo tanto moa ile aso ma le aso. Thank God for the strength that He given us every day of our life. Hallelujah. Fa popo pe aso tanto wola ile taimi ma le taimi. Ia o ile tua lo manto tama. An fa malolonga ia te oe. An fa malolonga ilo wainga. An fa malolonga ilo whanau. An fa manianga I tono lo wainga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia o ile tua. Ia o Yesu e whavavau. Hallelujah, Jesus. All the praises and all the honor and the glory return back to you, Father God. We are so blessed and we are so amazing to see your goodness upon each every one of us. Le lava upu le tua ngana e whamatala I lo le leia te mato. Aulo whamaoni lunga ya te mato e matautia. Your faithfulness upon each every one of us is so amazing, Lord. Whaftai le tua. Mawane ya manoa matou te o mai ai le li e tāpua e ata oe. Se whai se matou whaftai. Se whai se matou taulanga vi inga i ata oe. Sula ina le tua le alofa ma le anga le leio lau fio i ate i matou. Ono mea sili sili wa e whaia mo I matou I lo matou wala. A matou sauni le tua e whalongolongo I lau upu. Fio mai anga paia e te moli le savani. Fio mai e te whau le matou whalongo. Fio mai e te whau le tua le tangata whatau waa. Ai moli e lo wanganga paia le tua le savali le nei tai au. Nei o matou langona ina tai toa tasi lo matou tama. Tama, we are getting ready to preach your word today. I ask you, Father God, for your special anointing upon us. Open every heart. Receive the word of God.
Allow the word of God to minister. So everyone is under my voice. I claim it and I declare and decree the power and the goodness of God upon each and every one of us. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Avesau patipate via ile tua. Ya fatalo fatangata na yo tafa ya na ya lala mailole ilalo. Hallelujah. Thank you, worship team. Via le tua. Ile tua ile le foi avano le lei wa tato mafutai tanto wo mai foi tanto te tapua I mo tanto faftai le tua ya awa foi le fina ngalo le tua ya te tato we ona tanto faia. Amen. Amen. Oi pea wele inkanga kai kongor ka ko falsa ai lau amene ngala amalili praise the Lord. Ai lau amene ngala amalili lau amene fa vevela lau o keminger malulu o ngale fa vevela o me ai hallelujah ele mo faina e ai malili ngi me ai ke fa vevela fa penga foi pe tanto mai lot tanto mai malili Kaunga yese me whawevela I tātou. Amen. Whawevela lau tātou. E whawevela ele mana o le anganga paia. Praise the Lord. Hallelujah. Tātou te o mai e whawevela I tātou ele mana o le anganga paia. Aon tātou tāpuai e tātou te le whalango lango le tātou malili. Ai whatanga le anganga o le tua I lau tāpuainga. Na te avatu le mana ya te oe, na te avatu le malosi ya te oe, na te avatu le upu ya te oe. Ina ia mawhaie no e vevela, e leo le vevela la wharetino, au le vevela whale anganga, ina ia malolosi o tātou loto I le tua, mo tātou whaia le mea fina ngalo ia I le tua, Amene, a whaila nga eke malili, lono winga, e leo te tonu ya te oe le mana o le anganga paia, na te whawevela ina lau pati, na te whawevela ina lau amene, na te whawevela ina lau aleluia, na te whawevela ina lau siva, na te whawevela ina lau me whaitono e tāpoinga, e watu ia te oele mana e te tūlai ai.
Praise the Lord. Ina e mawhai o na tātou whaalongo ina. Le mana sili sili ese o le atua. Hallelujah. Hallelujah. Awana I mate, awana I muta, to e wha manatu ia te oe, le fimo tausanga neo le lofu tunoa. La le fimo tausanga. Wangalo. Ia, te I whainga minga le fimo tausanga. Ia. Ia ngā, waile le manga ia. Ai wa ngalo ia te oile na mea. E ia te mi whapena tātou savalinga. E ngalo ia tātou ale toi wha manatu le upole atua ia te oe. Awane I ngalo ia te oe. O le me ngata ilo ma losi ngā io ile atua. O le me ngata ilo ma malama e mova ile atua. O le me ngata ilo tātou ilo e ngā io ile atua. O le me ngata ilo sila fia e sawa ile atua. O le me li miki ilo ma malama e sawa ile atua. Whatanga le tua na te whatele se me ia te oe. Hallelujah. Ina ia mawhai o na ieri so sania le tua ilo walawina. Ia awange malili ilo walawinga. Praise the Lord. Hallelujah. O momo tanga lue. Se ele na te whaitawina ni tau so se taimo le tau sanga. Pe malulu, pe vevela. Tātou te on whaia mo le tua. Ele whaitawina I le tua le tau. Awa tātou te le ilo le taimi ma le aso e sawa I le tali o le tangata. Praise the Lord. Amen. Amen. Ave sau patipate vi aile tua. Fai meile fimlo tfiatan loe taone. A vessel for the Holy Spirit. Hallelujah. A vessel for the Holy Spirit. O le ipu mo le anganga paia. Hallelujah. O le scripture. O le lua Timoteum tau pe lua pe lua sumata 2 Timothy chapter 2 verse 21. Hallelujah. A vessel for the Holy Spirit. O le ipu mo le anganga paia. God is always in search of vessel he can use for his glory. Amen. He does not just use anyone, but he uses prepare, clean, and your vessels. O le ipu le sa ili mai e le tua, o le ipu e fia whaunga ina, mo lona mamalu. Amen. Amen. Ele mo tangata uma, whalongo le lei. He does not just use anyone. Ele whaunga ina tangata uma. Hallelujah. But he uses prepare, clean. Fai tauta tō maule lunga. 2 Timothy chapter 2 verse 21. Fai tau man fasa mo mo. Ia. Tadi. Sir ka ko fai kau pe ele o yeile ngang pa ie kong ya ke oi. Fai tau me tangata fo ile o le yeile ngang pa ie o le tua. Ia o le nei ai se tasi e wha mama ia te ia ai nei mea. E fai o ia maipu e leia, e wha sa ina, e au ngā fo I mole li, ua saunia mo ngā luenga le lei uma. Ia fai tau me wha pretania le lunga. Ia, if a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified, and meet for the master's use, and prepare unto every good work. Amen. Amen. Fai mai tātou film, a vessel for the Holy Spirit. O le ipu ua tāpena ina mo le anganga paia. O le ipu ua whaama maina. O le ipu ua tau le leia. Praise the Lord. Amen.
e le whaongaina e le tua tangata uma. Praise the Lord. E leo tangata uma e whaongaina e le tua. A lo sa ili le tua e le tangata o le ipu ua whaama maina mo lono finangalo. Praise the Lord. E mawhai ona tā ua i tātou o ipu, i to tono le whale o le tua, a iei le ipu, e le finangalo e whaile me manao iei le tua. E iei ipu, e whailava le me loto iei o ia, a titilo le mo le whaingo le ipu, a ona tā tia le ipu ilungo le lima le whai ipu o mea, e le pule le ipu le whawina o ia. Hallelujah. Ele whape mai le ipu i whaipu o mea, whau au whape pe o le mea lea, tango i whauru mea au whape i, e pule ale whaipu o mea i le whaingo le ipu. Hallelujah. Amen. E whape na whai le tua, o tātou lewa i lunga i ao le tua, o tātou o mea, ao le tua o i o le whaipu o mea. Hallelujah. Amen. Amen. Aola na tui tātou nunga ao le tua, e le whaua o le me te loto iai, a e whau e le tua, le me finangalo iai le tua, i le whau ngā ina o lau tangata. Ma le mea o ngā i le ipu. Hallelujah. E le tutusa uma le whau ngā ina o ipu. Hallelujah. Hallelujah. Tātou te tilo i leo langa le tino nei, a o na whaonga le ipu, e se umalo na whaonga ina, e iei le plate, e iei le ipu, whai potu, e iei le pou, e iei le spunge, e iei le koi, o whaonga ingo ngei mea, e se umalo na whaonga ina, molea, mo le tau maftanga tangata. Praise the Lord. Amen. Amen. E le ma whainga whai el plate, ngā asu ai se supo ilunga, e masaa. Hallelujah. A tōrau supo lungo le plate e masaa. Kasi an me whaongai o le pou, kaung whaonga le pou, e asu i eilau supo lunga o na malu le leile o lau tau sami. Hallelujah. E whape na whoi le mea fina ngalo i eile tua i a te tātou. O tātou la, e se umar whaonga ina i tātou e le tua. O tātou uma o ipu, ai ese lo na whaonga ina. Praise the Lord. Amen. A o le ipu le mo mie le tua. O le ipu mo le anganga pa ia. O le ipu e mo mie le tali atu i le tua o au lea. O le ipu e mo mie le fai atu i le tua. O au lea pule oi le me whaonga ina ilo o langa. Praise the Lord. Amen. A tono lesi o le spuni. Lea leo ngā le spungi. Ngāre sa ve ua. Hallelujah. E aswai. O le si whaonga ingo le tangata. O le si tangata. Pe kai whape ngār whaonga ingo longa o langa. Pe kanga whanga le sa ve u mele mele ilalo. Hallelujah. O le tangata i toa le loto i le fefe tala noa i le moni. Praise the Lord. E iei le mela i tono le loto tangata i le mwhainga mai fafo. Ai a kangola kangaka le sa ve uma ilunga. I sa uma ilunga. Praise the Lord. E le mauala e le stangata me alofanga. A iei tangata whaamane whaina i le tua le mena. E mwhainga inga kangoia. Sa ve uma i fafona ngasu le kong. Praise the Lord. Pea si pungi whaonga inga oe. Sa e warka levek, sa e weskiu, sa uma ilunga le. Le mele pi le lo mule lulo. O le atanga le loto tangata. E iei mele i tono le loto tangata. E le mwhainga mai fafo. Ai aluatu le tangata le iei langa me alofa lea. E mwhaia kangaka lea. Nga vange maa li e mai i fafo le mele kongo loko kangaka. Praise the Lord. Amen. Ava aila o ngen kai me sawe fafo. E ke kilo kui lalo le ta ele o le ulo. Wa mama na ia. Praise the Lord. Le wa sau uma ilunga le mele leisa iei. Whapenga uma le ata le loto tangata. Tele tangata leo mai le tua e tangu me lilo i o lato loto.
E iei mea mamafa lai tonu ia te la tau. E iei mea matautia lai lofa tonu la tau loto. Ai au na ngai oi le tua ia te oe. Le whaunga ina o leis tangata. E vange mai whaforkangaka ngā mea ngā umaleleia. Hallelujah. Amene. Amene. Me alofa ngai sea maua seis. Whainga tā ia na maua stangata. Le ngai le whaingo fie. E ala na whai atu le whaingo fie. Le ngai le whaingo fie lo tango e vange mai wafo. Ni mea o lo tono le loto o le tangata o lo mafatia ai. Ai te lua ngā lulua fatas. Ma le anganga pa ia o le atua. Praise the Lord. Amen. Ia o le skaka a kong o le spungi. Whaunga o le spungi ngā o le skaka lea. O le tui. Amen. O le kui anga lea. Praise the Lord. Hallelujah. O le tui. Tui e tangata. Tui e tangata pe tui mea. Ia, e tui e tangata toi tui e fwoi mea. Praise the Lord. E iei tangata e whapengala tō wolang. E whai aku whamkalanga e koe. Ke whaalong koe makui. Koe a oki. Hallelujah. Lono wingala. E lele lei whaunga ino le. Praise the Lord. E iei longa i tūle lei. E whoi longa i tūle anga. E le whaunga ino le tui. Ai tinga. Praise the Lord. O whaunga ina le tūle lei. A ona e iloa se me whale tonu les tangata. Ai tu sao ia le tala. E ita tangata la. A le manuia le nā oe o na ia. Hallelujah. Ngā loa whapesore kukui mai a kala kaka ngā o leo kisa o leo kiki kilo. Ai le loa. O le whai aku saonga ia te oe. Ona o le alofa i le mea ngai ke o lai. Hallelujah. E ti ngāla le whainga tunga o whamatalanga. E pei o se tui e lo loto. Ai ngalo ia te oe. La ea fi e koe kongulea le alofa. Hallelujah. La ea fi e kongulea alofa. O le sila whaunga inga ngau kākou e le tua. E whaunga i kākou e pei o le tui. Praise the Lord. Whaunga le tūle lei. Ai awan whaunga ina i le tūle anga. O le tūle anga. O le fuli mal patua. Ai tui e oe tanganta i le tui. Praise the Lord. Ai a moni lo o lofa i tangata. Tala noa i luma. Praise the Lord. Amen. Tala noa i luma. Whafsangai. Ta usao iai. E ti ngā tangata lea. O le teime tanongoe. E ki ngā. A o le ale me le wae whaia. Le wae whaunga ina le tui. Tui sao ia le mea. Lea e. Ta uwa lea i tangata le fina ngalo le tua. A o lo walofa wha mahoni le nai tangata. Praise the Lord. Lea langa spungi. Sa veo. Lea langa kui. Aya. Tui. Praise the Lord. Whaingo fia ia ka ko launga. Lela ka ko ka kalangoi me ka ke whaunganga ia soma. Hallelujah. Tui ere me ai a le teime tasi le tūwha le nganga lo tanoa te a te oe. E te tango e whaasoa. E te tango e tui ai. Le loto tangata lea. Alu ese mai me le anganga ki whaia. Hallelujah. E le lei ngā me ke whaia. E te tala noa saola e langa e le sikui. E kalangoa mai kore pakoa. E le mawhainga sau e face ka ngaka le i le mele iai. Ai sau kalangoa mai kore pakoa. O kalangoa lai kore pakoa. O le alu mumu solo iska ngaka. Amene. Amene. Le wai loa le anga tangata lea. Alu la ia le mumu kua makalangoa ai. Ai au wama se sau e face marka ngaka lea i eili whawhika auli. Praise the Lord. Kupu ai lola ia lo vevesi me uma. O le whangaanga le kuinga. O ngā luenga ngarki Apollo. A o le tuifa le anganga le tfatuai. Sau e face marka ngaka mwha soa ai. Kau iai. Kango e tui le mloko ka ngaka nga i se mea le leia lue se mai ai. Se mea le anga lo iai. Mea se mai ai. Ai whai le finga ngalo le tua. Amene. Amene. Amene.
Mei tala Paulo te le tui a te oe pe o le tui al matangi. Au te tali o te latu ia te oe pe o le mana o le anganga pa ia. Mantua foi le tatou fim. A vessel for the Holy Spirit. O lono winga. O tatou ngai o inga umai e fai. Tatou te o ma le anganga pa ia o le tua. E fa au penga ina i tatou. E le anganga o le tua. I le upu tatou te tautala i le taimi ma le taimi. E le olo alua kuapa maka al kangaka. Hallelujah. E le olo kuapa maka. A yeile ngangana e avatu e le anganga pa ia ia te oe. E ke kango ai fa so ma se i mali e me fa fol menga. Hallelujah. Anga apa maka e kako. E fa ai ui fusu anga lua kango. Amen. Amen. Langa o mele ke alu e fai. E le o se me fai ngofi. Hallelujah. Alu ola ma ngang pa ia. E avatu fo ile ngang pa ia te ole poto ma le opu e te tautalai. Ai le olo walu fau fo inga le lungo lo malos. Ma la kupa maka le tuinga le tangata lea. E fai ui fusu anga lua mkau. Nga e lola ia lea. E le mai le kua le mele ngai aluai. Ameriki Apollo. Hallelujah. O manatu mama fonga nga vato ti Apollo ya te oi. E te alu e fai le mele nga. Ai le mai le tua. Ai a fai e ke alu e mai le tua. Launga yo inga le fai. E manguia. E umai fa lua kanuanga. Ua lua fusi fusi. Ua lua fetangis. Wa iei le lua fe alfaninga. Praise the Lord. O nga e iloa la ia lea. E mai le tua. Le upu le ki kalangoa. Anga isis kakako. Vole le. E wha masawa kua anga upu. Hallelujah. E wha masawa kua ele imas. Kua nganga fo. Ele imas e afi finga o le whengo kala. Ai ke le iloa la e makua. Ke le mangua i o le loko kangaka nga. Hallelujah. Te le i o le manua loto tangatana. Ona le eise a fifinga o whamtalanga. E a fifita to whamtalanga. I le mana marifiso sani le anganga pa i o le tua. Praise the Lord. Amen. Ia kako o le plate. Hallelujah. La mele we lungo le plate. Me ai. Hallelujah. Me tala salamo tavita. E te laulau mai me ai ma uluma o e ta mai a tau. Hallelujah. Le uma whaonga spungi, uma whaonga tui, le o te me whaonga ai plate, le mele we, wa laulau mai me ai ma uluma o e ta mai a tau. Lono winga, o le lei o le tua, le we sa whai mai ai, wa lau me le lei, ai matamata au fili. Hallelujah. Hallelujah. Le we sa whai lungo lau ai o le tua, we tau sami le lei o le tua, we ai le matango fi o le tua, we whalaula wina le tua me le lei a te oi, ai matamata tangata na whai tio ya te oi, matamata tangata na whai upu ya te oi, matamata tangata na whai mo fili. O le walaula wina le tua me le lei mo oi. Amen. Amen. O le plate le watu o ilunga le faspovi tu o ilunga le Hallelujah. Le ia ma se mele anga o toi sau I meye sau lunga le plate na o mele le ia o ngā moai mo oe. Hallelujah. A ona laula wina le tua mele le lunga o laula ai. E matamata o filia e ai le o le tua. E matamata o filia e molima wina le matango fi o le tua. E matamata tangata whaiti o ia te oe. A lai te tau sami le lei I le lau ai le tua. Whai meita la ta vita o le aso le nei e mate a ai e ma mefi poseta. I lunga o laula ai. Amene. Feo ye tangata na whaiti o sipili. Feo ye tangata na whai upu sipili. Ala wanga le makamaka mau o la konguku. Ala wa sa whai mefi po seta I lunga o le lao aia tavita. Whapengale me ave ei oe le tua. Amen. Amen.
Whapengan me tua i oile tua pe a oina. Na luti lo valawina. A ona yei whaitionga i lo valawina. Awa te popole. Awa ono saia i ngā. Ko fua i kongo popo ngā. Alu ai tono whawhita auli. Alu se e inu i ngā. E ele taimi e laulaua i ele tua mele le ia te oi. E ele taimi whae ina i oile tua. E ele taimi mai i oile tua to i lunga se me mawalunga. Whaea oile tua. Ona tātou mori mawina la ia lea. O tātou o ipu o filifilia e le tua mo lona finangalo. Awe te vavena e give up. Hallelujah. Awe te vavena e give up. A ia whapenao na ono sai. Praise the Lord. Ono sai mea whangatao leo langa. Ono sai mea te ngā leo langa. E iei lava le taimi o le tua e whae aina i tātou. Hallelujah. Fa me tātou mauna i lunga. O tātou o ipu taule leia. Hallelujah. Te loo e whai atu le so o ia Yesu. Fa me tala la fionga le tua. Ina ua fitai a ia Paulo ma le tua i le ala i tamaseko. Na yeile o le so o na faali e le tua e ale fa pula mata ta maloa. A wha mei tala sole o le tangata mata utia o le tangata lana. E longo hao na tala. Le whase o tinga o tangata o e tau swafo Yesu. A wha mei tala Yesu mwhai ai. Alu iai o ia o le ipu o filifilia. Hallelujah. O ia o le ipu o filifilia. E momoli lo wingoa inuese. Eleva aile tua i lo leanga. Eleva aile tua i no tanto fale tonu. Ele silsila le tua i ni tanto vai inga le langa lo tanto iai. A o ina suia i tato. Ma pai le tua ia te oe. E vala awina oe le tua e momoli lo na finangalo. Amene. O tanto o ipu o filifilia i le tua mo lo na finangalo. Praise the Lord. Ala mele mo mia le ipu e mama. Le ipu o saunia le lei. Amene. O le ipu o whamamaina. O le ipu o saunia le lei. O le ipu e tau le leia. Ina ia momoli le finangalo le. Ele ialo paulo moonga le anga e ave finangalo le tua. Praise the Lord. Ele ialo paulo molonga fasio kanga kai momoli finangalo le tua nuese lei. Nga sui mo mua le tua. Saunia ile tua, ta pena ina ile tua. O nga whakasavali leo Paulo ele aver fina ngalo lona tama. Whapenga tātou. Tātou te o mai o le harto i ngā o langa lo tātou iai. A tātou o mai tonu i e tango le tua e whai le whesuia ina o i tātou. Transform. Tātou e le tua. Amene. Tātou te le toe ola mo tātou winga tuai e moli eri fina ngalo le tua. Ai tātou te o tangata o tātou o ipu ua tau le leia. Amen. O ipu ua filifilia. Praise the Lord. Ia o le whaonga ina na o tātou. O le tātou plate. Le wa tuu yele me ai lunga. E mangingo e kau samin me ai le lunga plate. E le ia ma se mea. Totoe. Praise the Lord. O le sifo ia o nga mo kako me le or kingo. Me mo kako me ai far kingo. A ilo ele umanga kau samir me ai. Awar sanga soa. Hallelujah. O la me maua pe ale umanga kau samir me ai le. Tongin lapis. Mai mau. Ale ma fau ya tātou. Me o vai tātou me e fai. Ai ale fai sau me tau sami. Fai le mea e te iloa e umana e tau samiina. Praise the Lord. Ele leilo toi aluatu. Toi a mai le simea. Toi aluatu. A mai le simea au lea. Le lei. Au lau sa o ngā aso leo o whapea i ngā mai lunga i whawhola lai o lau ipu. E kau sami lo le uma. Wheran mele la aven mele. Hallelujah. E whape ngā whai le poto le tua. A ona laulau mai le tua me le leia te oe.
e le so nga au mai le tua e fua le tua e fetaui mo lo soifua e ata mai ale tua I mea uma e le mawhainga au mai le tua le tele ma le ano noai o me sila fia le tua I le kai umanga e whaonga inga ngei mea le olanga a vese si mea le mo le si uso lea e whapengar whasoa ina le tua o lona le leia te tatou a ka kofo ila ka ko mafofau fo ile whapenga o lo ke mafofau o le ai le skangaka le yo au kafa praise the Lord ai alu la ke kurkiu ye mafofau e ye le stangata le tausami praise the Lord a faila la me tausami faile me te loi le me fai ona e ma ona le ai ma umma le lei praise the Lord a o foi na lau mai le tua me le leia te tatou e le so nga au mai le tua e au mai fua e tu sama le me fai ona e tau aveina ai kufa le si me le lei mo le stangata amen fa penga foi la tatou le tino a tatou wa ngai foi menga ye mafofau e ye le stangata le ai haleluya mafofau fa penga tatou e loe la ia le ngai fa le nganga la wai praise the Lord hallelujah longo fia mo le ai farkingo o sa mal plate fa penge hallelujah pe le ma vo fore ai ngo singa be ya ai ku ursi mere kongor kang pepa amen hallelujah ye wakako wo ma nge ngi sila ngai ke sawa malawa mi o fa penga fa pe kai ka o sa mo nga kai nga me praise the Lord ai sau ngai lar ko pai me la fai o la me no ngai ngul swa vai ang ngapu kai kongor kangori hallelujah amen e vatu foi e o ai no kau sami e o winga ka ko ele ko me oma praise the Lord o lau ai o lau winu me umala e o wina I tanto ele tu e me umala e atangi ai o tanto o tangata ua o wina le lei praise the Lord e le no ko la ko ko mai se simea ai asonga faila le ai le ia ngai ka vala au solo lola ia le po i se sa fa umala me ka sa praise the Lord ia faila ke mo senga ia le am se fia ka sa mi lo me pa wala le afu e o ia ole apis pa vale mau le fa mon yanga le tu o ko e karsingi fa mel kloko ka koliko mai kalosia ia le fa mai mau e tanto na tanto film ne yes a vessel for the Holy Spirit e fa nga ina le tua le lau mai me le leia te tanto I lunga lau ai le tua mai tavita e te lau ina me ai ma ulu mo e tamai an tau e te fa wina lo ulu ili swau ma tau ma sua la whip hallelujah o whamanianga na le tua I lunga ia te oe pe a whai le leila le whaonga ina I tātou e le tua. Whaonga ina le sipungi ngai sa eua. Praise the Lord. Sa veo I lunga le o le tui ia na o le plate le wa yen me I lunga wa lau e le tua me le leia te oe wa yei whamanianga le tua ia te oe. Amen. O le asfarile le te nei. Sama o ile vala au lia I le fale pui le ile riri. Sama fai lotua ile fa umaina o le. Pokalame nganga Samoa pongka. Pongta Samoa. O nga waka savali kongon ngofuanga. So le ese ala ka whaalongonga I kongo le mea. E uia ka kele I fale pui. A ua lava ala ka savali kongon ngofuanga nge ka umaya ka ika. E le o se mea le lei mo oe. Amen. E le o se nofoanga e fetaui mo oe. Ta te whaalongo ina I lo tatino. E ese ale la lolangi le wakayai. Amen. Kusai le vaaya tangata. I ngai kangaka iwa kongo I. Kangaka le anga. O le watu foila le o watu e tangata itua. E watu ma le loto faa loto lua. E le mautonu. E le mautali. Nei mautangata lau te whaafsangai.
po o atu ai ngā soli ngā tūla fono nā laina o tonu o. Te lopo i tangata whasiot tangata. Tangata whapena olo i tonu i. Ta te whaalongo i nāla, e le pālengi ai loka i laka ngofo. Praise the Lord. O sau vai la au i whafo, mau mai neo whato, mau mai matise matata no ma whato. E sere ke leo le whe au le wa mai e le atua i lo loto no whanga nei. Patu o le whe au la leo te moli moli atu i tato whanau. Ma le tanto e kale sia, o le whare pui pui, e leo se no whanga le lei mo oe. Amen. Ia tatou alo ese, ia tatou alo ese mai le whaia o le soli ngā tūla fono, ma le whatino ino me soli e le tūla fono, e te ono o ai o le whare pui pui. Praise the Lord. A leo au tala no atu ia te oe, ua iai wa savali tonu, e ese ala ta whaalongona. Ua tala ngona lava, le alofa inai nei tangata i tonu i. Le te leo le taimi maaso la to wolanga o misi. Wa lea o ngā. Aleluia. Mata mauma mato whasoa mana isi ta mali isa ye. O isi ta mali le te vai ye. Oka se makukua. Praise the Lord. Salo portai, fitus fulu portai, balus futa sangan matua isi to ina ia saya. Saunga ilalo te pulanga talavou, yei talavou la yei. Salo po su valu su iwa tau sang. Mato whasoa mo mato talatala noa. Ia o tawa aia tui fōlinga o nei tangata. Ua ho o iei le me taulea. Salamo. A o lau te talo sia ia moni lato salamo. Praise the Lord. Amen. Mana ia mato pokalame le asfaraile, mana ia foi lato pokalame sa tapenaina, sa au faia le upu fa malosi, ia ona failo la ia lea o le tatalo o fa o tanga mo lato. Ai mai se a inga sa iai, wa a inga i o pangutasa bala aulia sa iai ia lato, sa mana ia le mato maftang. Na umon fai fa malosi, o la ngona i lo loto, tau na fai se talo o fa o tanga mo lato. Amen. Amen. Failo talo fao tanga matalia o mane nei to tele. Yesu e fai malima faola i o lanto wolang. O le fia lenga, ma o le aifolenga, o le meanga mahau ai. O iei nganga o faola ina mo le malo le atua. Amen. Pe tali tonu iei, pe le tali tonu iei. A le meta ua, iei le tei me tua i lumo le whamsinonga le atua. Sa e tali eina Yesu e fai malima faola i atoe. I oe te fa solo ane le tua, fa pele tua e ele fai feau le ngoi a fereti, le sa fai loku ia ke o koko fa pui, le sa ia fai e kalo fa kanga ia ke oe, fa fekai le tua o fa tanga o lunga ia te oe, ele eise me misi fa solo nga le tua. So se ava noa au mai le tua ia te tato, au e ke fa kamala i le ava ngoa. Ki liva ia fa tanga le tua. Amen. Amen. Le ase avangoa mai le tua ia te fa soa i tangata. Awane e tua, i te le whaia se talo whao tanga ia te ia. Aleluia. Te talo whao tanga le tua, pe malama pe le malama iai, o le malama le tua i lau mele whai, o le me taua, o e whatino ina le fina ngalo le tua, tango e whai se ngaluenga i lunga le tangatanga, e iei le taimi, iei le aso i luma, wha malama i le tua i luna mafo whau. Amene. Tātou te whaia, ai ngai oile ngā pai o le tua e wha malama. A vaile iei era kaimi ma le aso, e iu ngā mori mau whapea, e toi taulo na mawa whapea sole. O le mea le sa whaia le whai au le kia au konga le whalpoipui. Lea lau a malama lo mawa whau le winga o le te talo le sa whai. Langa o tātou lea, tātou te talo whapena. O le ale a wanoa au mai e le tua, ia te oe te whai ai, whai, au ke whewhi. Hallelujah. Po lau ngaluenga, po lau a onga, po whea lawa se me, te lua whasoa e mara tangata. Au le e tuina tangata ngai alu, a te whai ai se ta talo le whao tanga. Praise the Lord. Sa u whasoa fo i mo so sani a te la tau, e le ai se o tātou e le angsala.
Awa whai ne o tau manatu o tau anga sala o mātou le lei. Le ai. Praise the Lord. Upule sa sani a te la tau whai mai. Whai mai tala tu spai a anga sala tangata uma. Ma ua leo o le vi inga mai le. Tu anga sala oi, anga sala mātou. Ai tasiri tātou whaoleina o le sa tauro keriso. Amen. E o fo ia mātou pe mātou te lei sori tu la fono. Ai a whai mātou te lei tali a ina Yesu. Na ia sa mātou awa noa le ola e wha. Tu sa mātou. Ai awane ngalo ia tātou. Tasi ar tangata na whailoa i mai Yesu. Partai soilon maliu. O le pangta. Haleluya. Ele o skanga kaloku. Ele o skanga kaloku. Amen. Pongka. Kem salo fakwa fa along ale pongka ya Yesu. De fakwa fa ya le ya Yesu nunga isa kaulo. Afa me ole asol ngang fekala ya Yesu ka ke feilo i ma oil portai solo to mai le sonne. Haleluya. Ke le la fe aule mo mai I le asol maliwo Yesu. E o el pongta e maualo na vanoi le ola e fa va. A fa ye sala mo moni lona loto. Amen. Tato te talo fo I manai nei fo I fato o ole o le no fo o le riwi le me le fal pui riwi ya o fal pui la ngau tam ai ese fo me ye tengi fal pui la tam man mai tato talo fo I mo lato ma nei fo I la no o te tilo pele o no mau o so tanto wa no I to tono nei no fo tato te so soni ai I le upo le atua. Praise the Lord. Fa nga ina I tato wola ma tato. Mele le vatula fa ma lo si tu pulang tala vo e mai se tato uma au matua. Aua fa ai tete aua ngi e heo o kongingo fa. Amen. Amen. Tato uma la le wo savari vale kong I le. Tele aso mai mau, tele taimi mai mau le o langa I tonu o. Le si matananga, ma le se le ina, whatola se umi le ua. Mai e tolu tausanga. Ao le umi la ua iei ua tausanga ma le afa. Whatu te le nei taimi mai mau o lo langa. Mai oi, sa o le lau sunga le whawhengai. Talangona lo ta se, o le. Wha le tonu fo io. Talangona le tele nei aso mai mau no fo I tono nei no fa ai watu nei lato tai to lua ma nei lato fa na le aso le feilo uma feilo inga to o ya inga praise the Lord ai la te leo le misi te le misi o le ainga o le fa na a faila e loka I tangata le fa na fa to lua kwa ke le ale misi praise the Lord amen tau tuanga mo tanto umalawa tanto kalesia awani e oe tam fai alo ese mari solingo le tula fono wai ala foi na e oe ono wai soli tula fono praise the Lord soli tula fono le matango ese soli tula fono le telepefale soli tula fono le ona soli tula fono le falwa ele la sengea la ka vale wa me umanga le simeo le la sengea la ka vale wa umanga le sengel ka vale ai le sengea le ka vale amen wa ambawa o leo ia faila usala ai ale ai sala ia e ono o ai o fal pui to inga me fa pena ia tato fa uta le o tato o ipu o filifilia awane ita uleanga ina le ipu awane ita uleanga ina le ipu le tua lo ia te oe ia taule leia lo ipu ia fa matango fieina lo ipu ia fa tumuina o tato ipu ile mana o le ngang pa ia amen aona fa tumuina I tatou le mana o le ngang pa ia ka kau kei lole le fifilinga I kaunga fai ma le mea I le tatau ona tatou faia e le mau le tasi lava te fia awa tua umai lor tatou te su e matatou tusi le skielu na e fasu marfa
Alon fa pe lo suma tot pawale le mau uma lo tanto. Ezekiel 44 verses 23. Maumna e muli lava e fa uma tanto launga. Eskielu e fas fumal fa. Alon fa pe lo fumal tot. A fa u maua. So e mai tato tusi tu spai Samoa. Fasu mar fale skiel. O mola tus. Ya. Vai tau mai ler vai pai luas uma tot. Ia. Tot. Vai tau tasi mai lau puna luas uma tot. Ia. La tau te au fo I lo nu. Ia masino mea pa ia ma mea le pa ia. Ina ia la tau I loa le mea e mama. Ma le mea e mama. Amene. Pai mai le mauna ina. Ia hao o ina lo nu. Ia la tau malama I le mea pa ia. Ma le mea e le pa ia. O le mea e mama. Ma le mea e le mama. Amene. Lono wingala. O le mele au mai I le afionga le atua. E ta tau na malama I tātou. O tātou o ipu ua wha mamaina mo le atua. Ua wha pa ia ina I tātou. Mo le whina ngalo le atua. E awa o ina la tātou. I o tātou malama. Ka kau ke le mix wha kasi ma meo le lalangi. Aleluia. Ai lo le me le pa ia. Aware kou fo ia. I tangata ua wha pa ia ina I le atua. Amene. Amene. Ai lore sio manga ele fitawi mo oi. Awai ke oso fo ye kokongu. Ai sea la nga ya fainga ila wipu. E ongo ta ila wipu. E ongo mausia ila wipu. E ongo ma kongi ila wipu. Le ipu le wa uma ngo fa le le tua. Le ipu le wa uma fa matango fie le tua. A se sele ngo fa nga kuai. E ka epe ma kongi pe mausia. Hallelujah. Amen. Or mele mai eski. And they shall teach my people the difference between the holy and profane. Hallelujah. Awa oina tangata. Awa oina ole anga folena. O tata o mai le lotu. E awa oina oile upo le tua. Ole ao ina la ole upo le tua. E te malama I le me pa ia. Ma le me le pa ia. Ai ole no fanga I le pa ia. Savali ese me no fanga na. Awe te so yai. Awe te saufa yai. Awe te fala talata yai. Aisha. E ono a fainga I la wipo umo no fale le ia le tua. Amen. May and cause them to discern between the unclean and the clean. Amen. Amen. Tangata mama malele mama. Le maunga fai manga isi maunga. Praise the Lord. Aluma avena maumo o neva yaso. Eskelu fasu marfava pelo suma tom kango quote nga mau ele si mauma nei sa matova tona matonga sa. Ole Isaia ono suma tasi alon vo peto. Amen. Aluma avena mauna e quote neva yaso. Ina ia so sonia le tua ia joy ia eilo o le ipo filia le ngang pa ia le tua fa mamaina fa matango fieina fa manai le tua ina ia fe mai po tau le leia fa ka mo maula lunga ka ko malolo ilo la ia o merka ko la ia. Teach my people e perca ko fai kau ka mai ki upor fai kau fa sava I mai fai kau ka mai sava ia. Amen. Ele soa for Yesu. Amen. Fa manuia tele le tu elolot.
me tātou tūlai whatasia I lunga. Tūlawa o le melo e iai ma whaisau talo I le li I mai mawhau le upo le atua o oio le ipu o whiriwhilia I le atua. I am the vessel for the Holy Spirit. I am a vessel to prepare to carry the presence and the glory of God upon my life. O le ipu o saunia na te tau aveina le mamalu ma le paia o le atua. Au e tua nei tai au mai whalongolongo le upo le atua. Le asto inga whaunga o le li. Po oil spungi, po oil tui, po oil blade. La lava se tua inga whaunga ina I tatou e le tua. Whatanga le ngang paia o le tua na te whesoa swani ina le wha le leia o lo wipu. Nei e tau le leia. Hallelujah. Maina Fasaina Leipu Epaia Moleri Te pese ai o leipu Epaia Moleri Tula bauele melo e ai mai tautino I le tua O leipu Epaia Moleri tua
E fai mai po tau le lei amoro na fina alo. Oh, we worship you, Jesus. We allow it to hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. We allow it to we allow it to we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We allow it to o ole o mea a o oe ole whaipu o mea o lo manto I lunga I o a ao mawhana whana le tu o lo e whausia ina o manto wipu e tusa ma le mea e te whina ngalo e whao ngā ia I mato leli I e le whaia o mato loto e le langona foi se leo se ipu le fausia ina o le ipu au matou loto le tua e tu ina tu ia te oe pule mai oe le tua I le whaonga ina o matou tangata pule mai oe le tua I le whaonga ina o matou o langa tai totas whaonga I matou e tusa malau fina ngalo lo matou o tua leli I e o matou o ipu o fili e lo lava fina ngalo matou wala au le tua le tai ao sei wha mamma o matou wipu sei wha le leia le tua matou wipu sei wha mata o fie le tua matou wipu I le ia veo ni ipu o ta pena le lei wa saunia mo lou malo mo le ola I wha vau lo matou o tua leli I lo matou ta matou ta talo atu ia te oe leli I whao ngai matou umai so se vaenga a fai te whina ngale whao ngai matou pe i le whao ngai no le sipuni lo matou o tua matou ta talo le mana o le nganga pa ia lo matou ta ma e tu ina le loto toa ia te matou e sabe ua I le tua au mai e lunga le tua ni whale tono au mai e lunga le tua ni leanga mai e lunga le tua ni ele leo na tia i o matou loto loe Hallelujah. Hallelujah. Leli I want o matou tala noi le patua o tangata. O taimi le tua matou te whaafsanga I le tua. Ai matou tala noa tama. E whaasoa I lo lelei. Au mai whafo le tua. A whai ei se ita. A whai ei se tinga. A whai o ei le tua se mea ona. Power of the Holy Spirit to bring them out. Mai fa foi le manolo sua fa Yesu. Leli ie to ia le tala no patua. O ngai o inga ngati Apollo, ngai o inga Satani. O te tatalo le manolo sua fa Yesu. Talepe fa leo nga ina le tua. Man wenga ti Apollo, man wenga te money. O taimi le tua money.
Moni lo macho walolofa ya choe malofina. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. We are all to all my total man. Hallelujah, Jesus. Famanuia le tua ila wekales. Tamaya tu yo mancho loto. Le loto. Chau tua ilo fina ngalo so se mai. Ya la vale tua so mancho le leia to toa oya. Ye tu ulo mancho anto toa serve o e malo fina ngalo. Ya manuia le tua lo mato mana tua foi nei te mile tua le fare pui sa mai e na namba Yesu talo la vale tua ilo mana ina nei tamali io si mato watuno o alo mo fana o Samoa o sai tia tono nei no fanga lo mato tama neli io te talo ile mana lo nganga pai ele ai se malo se ma faina sui es tangata ele ai foi se mana yo manto upu ma faina sui es loto ses e manto te fa mo tu tasi le ngai o inga lo nganga pai nga lue atu le tua yo lanto loto tai totas e salamo i lato salamo mai le leanga walanto faia o se tai me uma la to tulinga fa salang le li ie wo talo ye tu ina to la to wola mo o Yesu mo lo fina mal fa manuia ya te la to manuia ya te la to manuia le tu le fa ngata ulanga la fa na une chai suai ma ta ulanga la ma to wa wina ya yo manuia o no Yesu ma to ta amen amen. Rejoice as we lift up his name. Hallelujah. Hallelujah. The name of the Lord is exalted on high. Hallelujah. Hallelujah. Come let us rejoice as we lift up his name. Hallelujah. Hallelujah. The name of the Lord is exalted on high. Hallelujah. Hallelujah. We give glory, honor, thanksgiving, and praise. Magnify him, come before him with reverence and grace. We give glory to the wonders and power of your Come let us rejoice as we lift up his name. Hallelujah. Hallelujah. The name of the Lord is exalted on high. Hallelujah. Hallelujah. Famanuia le tua le mato toyanga yati o mato ainga. Sabsawina le mana lo toto pa ia. Manuia vo ile tua tiute ma faivol neiva yaso la fenga ye lo fana. Na onga fo ya tamaiti ye lo pui nga ya te la to. Manuia mai fa mangalo vo ile tua so mato fale to. E ala ilo swafa Yesu. Amen. I love you, Lord,
For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With